Tabo khai finally gari won gari nokor ka tabo nokor thanai tabo khai gari nokor jak naini di tabo thangnai nong no nokor thangai haina hai phunungnai narnai tongdi friends on haina hai gari wama phayo kai ko mani kaisa pok langmani bo khai sabi tamo mani pok pok mani ko mani kaisa kisa paite mani naini di friends on mo hangkai lok khai mani